Lu met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀô̆ eng. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ, anai hiăp tơlơi Jrai. Abih bang met yŏng nong wa ta, ta hmư̆ akŏ ñu, Yuan klin, cộng sản sem kơ duah, kơ ƀing ană Jrai ƀai ta rĭm mông rĭm hrơi. Ƀu thâo dơi đaŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga kơ ƀing ta. Khŏm ta tăn ƀing đảng cộng sản Việt Nam, čang gih hmâo lăng pơkŏ, lăng pơklon gih ngă sat kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi. Yua hơget gih ngă sat kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi. Gih rai pơ sang pơ anŏ, pơ lŏn tơnah čua ga kơ ƀing gơmơi, pơ čar gơmơi, pơ tơlơi lŏn Tây Nguyên gơmơi. Gih ngă năng biă, ngă thâo huĭ biă, ngă tơlơi hiam biă ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi. Huĭ hyưt kơ ƀing gih rai prŭng, rai djai kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi. Djai ƀing ană Jrai ƀai gơmơi. Gih djai mơ̆n, hnal ôh, gih djai ƀing ană Jrai ƀai gơmơi. Ƀu hmâo hơget ôh gơmơi ngă soh kơ ƀing gih. Gơmơi kơ iâu laĭ Ơi Adai, gơmơi kơ pioh mông, rĭm mông rĭm hrơi, duah kâo mơ̆ng Ơi Adai, čang suaih pral. Duah kâo mơ̆ng Ơi Adai, čang kơ hơi lăng, gang grŏp kơ ƀing ană bă, ană čô kơ ƀing gơmơi. Yua anŭn yơh gih mơ̆ng hil mơ̆ng rơ̆t, yua kơ gơmơi mă bruă hiam, gơmơi iâu laĭ Ơi Adai čang kơ hmâo tơlơi hiam, tơlơi mơyŭn, tơlơi mơak, tơlơi huă djơ̆ sa kơ ngač, huă tơlơi rŭng. Anŭn yơh gih blah muañ kơ ƀing gơmơi. Kâo tă tăn kơ ƀing đảng cộng sản Việt Nam anŭn, čang gih ngă mơnang biă, tŭ biă, gih nhân quyền mơ̆ng čar yang dih yơh, gih nao họp pơ tơlơi quốc hội prŏng dih yơh. Gih laĭ huă ngă sat tah kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi, djuai hrĕt gơmơi. Hăng anai gih dŏ ngă tang, dŏ sem amăng anih ƀing ayŏng adơi gơmơi hmâo tơlơi đaŏ, ƀing anih ayŏng adơi gơmơi hmâo sang jơnum, ƀing anih ayŏng adơi gơmơi hmâo tơpul, ñŭt ñu tơlơi ƀing ană Đêga gih hil tăng tăt. Gih hil hơget gơmơi, gơmơi kĕ ƀơ̆ng tai kueng pran gih hă, đảng cộng sản Yuan klin. Gih lăng biă, gih thâo huĭ, gih thâo mưn lĕ gih pô biă, gih ngă soh sat kơ yang. Gih rai pơ anih gơmơi, čar gơmơi, lŏn ia, lŏn tơnah čua ga ia hơget gơmơi. Gih năng pơkŏ, năng pơklon, thâo huĭ biă, thâo dŭn biă gih ngă sat. Dŏ họp hŏk, dŏ hyu duah, dŏ hyu wưh, dŏ brơi ƀing bí mật gih hyu sem, hyu djai kơ ƀing ană Jrai ƀai Đêga kơ ƀing gơmơi. Yua anŭn yơh gơmơi hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi rơngot hning. Nao đuaĭ pơ čar anai, đuaĭ pơ čar dih. Ăp tơ hăng anai, ƀu sŭk tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu sŭk či bruă ngă hua, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi. Dŏ huĭ hyưt kơ ƀing gih, ƀing gih kơ ană mơnuih mơ̆n, gơmơi kơ ană mơnuih mơ̆n. Yua hơget gih ngă sat ƀă ƀleng dêh. Tui anŭn yơh kâo tă tăn hăng ƀing gih, čang gih ngă du wan pran jua gih biă. Thâo huĭ biă, thâo dŭn, thâo tŭ biă. Hmâo họp hŏk pơkŏn anŭn bruă, bruă kơ djai kơ ƀing gơmơi yơh, bruă kơ sem duah kơ ƀing gơmơi rĭm mông rĭm hrơi yơh, bruă kơ họp pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh, pơ trung ương dih. Gih nao pơ čar pơ ñu kai mơ̆n. Hiư̆m ngă kĕč gih sem kơ djai ƀing Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi hmâo tơlơi đaŏ. Tui anŭn yơh gih hyu tơlơi ia hyu họp, hyu hŏk, hyu duah, hyu ngă. Gih laĭ hyu họp hŏk pơ čar yang dih, pơ sang tơlơi pơ anih tơpul prŏng, pơ čar ñu dih. Gih laĭ anŭn nhân quyền, ngă hiam ană plơi pla, ngă hiam kơ ană Đêga ƀing gơmơi. Wơ̆t hăng ană čô gơmơi pơkŏn pơkŏn. Lu biă mă ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi huĭ hyưt kơ ƀing gih. Yua kơ ƀing gih đĭ rai kơ sem djai kơ ƀing gơmơi. Rĭm mông rĭm hrơi brơi ƀing gơmơi tơlơi ñŭ brơi kơpai, ñŭ brơi ƀing hăt, ñŭ brơi kơ ƀing ngă sat ƀai. Tui anŭn yơh gih kiăng, huĭ gih nao iâu ƀing grup gơmơi, ƀing pul đaŏ gơmơi, ñŭ brơi kơpai, ñŭ brơi kơ hăt, brơi ƀing gơmơi gŏ, brơi ƀing gơmơi djŭp, čang lui ký kết. Iâu gih nao pơ ủy ban anŭn yơh, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, nao tơlơi khai thác ƀing gơmơi. Anŭn yơh gih nao ñŭ brơi ƀing gơmơi. Jơ̆ng glaĭ pơ sang, hyu họp ƀing ană plơi pla. Gih brơi ƀing gơmơi ba hyu djŏp plơi, hyu laĭ brơi ƀing ană plơi pla anăm tui ôh đaŏ FULRO, anăm tui ôh đaŏ FULRO. Anŭn yơh gih ngă kơ ƀing gơmơi. Gih ƀrưh biă mă kơ ƀing gơmơi. Dŏ pơ lŏn tơnah čua ga čar gơmơi mơ̆n. Lŏn tơnah čua ga gơmơi ak, ngă công ty gih, ngă kơsu kơphê gih. Djai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing gơmơi, hyu ép buộc ƀing Đêga kơ ƀing gơmơi. Hyu họp hŏk brơi ƀing đaŏ gơmơi dơ̆ng, hyu jăp lŏn đaŏ gơmơi dơ̆ng. Hyu ñŭ lŏn đaŏ gơmơi dơ̆ng, hyu ký kết lŏn đaŏ gơmơi dơ̆ng, djai lŏn đaŏ gơmơi dơ̆ng. Gih ngă tơlơi năng năng biă, gih dŏ la čar gơmơi. Gih dŏ ƀơi lŏn gơmơi. Gih dŏ ƀơi anih gơmơi. Anih gơmơi ak, anih mơi hiam, anih mơi lŏ nơ̆ng čô tâo, wơ̆t hăng tơlơi mơ̆ ơn, pla hơget mơak, anŭn yơh gih blah muañ, anŭn yơh gih yua djai rui mơi, anŭn yơh gih ƀu brơi mơi gŭ đĭ, čang hmâo tơlơi dưi mơi gŭ đĭ, čang hmâo tơlơi mơ̆ng hiăp drơi mơi, đaŏ mơi pô, ngă hmâo tơlơi dưi mơi. Gih ƀu brơi ôh, gih yua čang djai lĕ ƀing mơi, čăm jĭt ƀing mơi čang ƀu hmâo jơnum glaĭ, čang ƀu hmâo pơpŭ glaĭ kơ Ơi Adai, ƀu brơi ƀing mơi kơnuk kơnua, ƀu brơi ƀing mơi mơak klă ôh. Ơ met ayŏng nong wa, ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Tui anŭn yơh kơ lĕ ƀing đảng cộng sản ngă mơñă ƀing ta. Čang ƀing ta wơr glaĭ ñăm pai, wĭt glaĭ ngă sat. Tui wơr glaĭ ngă djŏp ta ră klei, hăng klei čŭ sat. Tui anŭn yơh ñu čang ta, ñu brơi ôh kơ ta kơnuk kơnua, ƀu brơi ôh kơ ta hmâo kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai, pơpŭ kơ Ơi Adai, ñu ƀu brơi ôh. Gih thâo tŏ mơ̆n tui anŭn hă, ñu ngă wơ̆t hăng ayŏng adơi ta đaŏ, wơ̆t ayŏng adơi ƀu đaŏ. Gih dŏ jĕ hăng ñu, ƀing đảng cộng sản anŭn, Yuan klin anŭn, gih thâo yơh, glan ñu yă pla ñu nao, kơ djai sem nik kơ ƀing ană drơi Đêga kơ ƀing ta. Anŭn yơh, kâo dŏ ră đĭ, kâo dŏ biă đĭ hăng tơlơi Yuan cộng sản Việt Nam anŭn, ñu sem ta, ñu kơ djai ta, rĭm mông, rĭm hrơi, ƀu thâo dơi ôh, ñu kơ djai ta, sem ta. Ơ met ayŏng nong wa, ta jĕ khăp hăng ƀơi eng hơi. Anŭn yơh, kâo dŏ tă tăn hăng ƀing gih, čang gih hmư̆ tơlơi hiăp drơi anai. Hmâo gră phrâo, hmâo jơlan glông, hmâo anih, hmâo anŭm kơ ƀing ta, ta ngă anih anŭm kơ ƀing ta, ta ngă sang jơnum ƀing ta, ta ngă sang pơpŭ kơ Ơi Adai, ta ngă sang thâo đah rơngač, rơgơi čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta, ñu ƀu brơi ôh. Ñu kơ čang ta ƀơ̆ng mơñum, taih juă, ayŏng djai adơi, adơi ayŏng djai ayŏng, met ayŏng nong wa. Tui anŭn yơh ñu čang kơ ta. Ñu ƀu čang ôh kơ ta brơi hăng tơlơi hmâo công ty, brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi, brơi ƀing ta hmâo akŏ glô, čang thâo đĭ čar, thâo čuă mơ̆ tơkăn, thâo mă bruă kơ̆t ta dưi čang, ñu ƀu čang ôh tui anŭn. Ñu čang kơ ta mă bruă kơ ñu, ngă hlŭn kơ ñu, taih sang taih anŏ, brơi ñu ta mơñum pai, ƀơ̆ng mơñum. Tui anŭn đôč ñu čang kơ ta. Yua kơ ta blang ta, yua kơ ta thâo ƀiă kơ ñu, hloh kơ ñu, ñu ƀu brơi ôh. Huĭ ta rơgơi ƀiă kơ ñu, ñu kơ sem nik, ñu kơ djai lĕ kơ ta. Huĭ ta rơgơi lĕ kơ ñu, mă bruă prŏng, huĭ ta blư̆ lĕ kơ ñu, huĭ ta lĕ ngă khua lĕ kơ ñu, ñu ƀu brơi ôh ta ngă khua, ñu ƀu brơi ôh ta ngă prŏng kơ ñu, gih hơdip hăng ñu, gih mă bruă hăng ñu, gih thâo yơh. Ƀing met ayŏng nong wa ta, ta lĕ ƀing gih mă bruă kơ ƀing kơnuk kơna anŭn, ƀing Yuan klin anŭn. Gih čang glaĭ pơ sang pơ anŏ gih, gih čang glaĭ ană Đêga ƀing gih, ană Jrai kơ ƀing gih. Gih mĭ kơ keng mơ̆ng đưm, mơ̆ng đă đă sô, anih ta anŭn, gih čang glaĭ ƀiă, gih ngă nang ƀiă. Gih ngă tơnông ƀiă dŏ ñăm puăn, gih ngă muăn ƀiă dŏ ñăm blang, gih ngă nang ƀiă dŏ Jrai, anăm djai ôh dŏ ta pô. Anŭn yơh kâo dŏ tă tăn kơ ƀing met ayŏng nong wa ta ngă bruă prŏng, mă bruă amăng huyện, ngă công an, đa ngă chủ tịch, đa ngă bí thư, đa ngă trưởng công an, đa ngă gah quân đội, đa ngă ƀing thư ký, ƀing anai dih, djŏp ta ră klei yơh, ƀing met ayŏng nong wa ta ngă bruă prŏng. Gih năng ƀiă, gih ĕp ƀiă, gih ngă dŏ tơgrê ƀai ta. Mơ̆ Yuan klin, đa cộng sản anŭn, tă gih, tăn gih, djai ayŏng, ñu ñuh, anai djai mơ̆. Djai adơi, ñu ñuh, anai djai mơ̆. Anŭn ƀơ̆ng sŭ sang anai, nao mơ̆. Tui anŭn yơh gih ngă, lu kač, lu klah, lu glan gih kơ djai, ƀing ană met ayŏng nong wa, ană grê ƀai kơ ƀing ta. Kĭt gih hil, kĭt gih gơ̆, gơ̆ klĕ mua gih hă. Ƀing ñu rai ană anai gih hă. Gih hyu tơlơi plư ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing grê ƀai kơ ƀing mơi anai, ƀing Yuan klin cộng sản. Gih plư ƀing tơlơi ană dăm ană gra mơi. Ană dăm mơi anŭn ngă bộ đội gih. Ană gra mơi, ƀing gih plư kơ tŏ, dŏ tŏ, hyu ngă răm ƀing gơ̆, mơ̆ ană jơ̆ng klaih lơi, mơ̆ ană jơ̆ng hyu ană hyu sĭ pơ anai sĭ pơ adih, ƀing ană dăm ană gra mơi. Tui anŭn yơh gih ngă prai lĕ kơ̆t ƀiă, tơlơi hăng ƀrưh kơ̆t ƀlă ƀleng đe kơ ƀing ană grê ƀai kơ ƀing mơi. Gih dŏ pơ anih mơi, gih phai tơlơi luă gŭ ƀing mơi. Tŏ jum ƀing mơi ƀiă, anŭn kâo čang tơlơi tă kơ ƀing gih. Wơ̆t hăng ayŏng adơi ta mă bruă ƀing Yuan anŭn. Tui anŭn kâo tă anăn kơ ƀing gih, tơdơi kâo tă lu hloh dơ̆ng, kâo găn ƀing gih lu hloh dơ̆ng, kâo phaih đĭ ƀing yang prŏng dih, čang kơ hmư̆ ƀing phaih đĭ ƀing Liên Hợp Quốc dih, čang ƀing bơ̆n ĕp amăng thế sự mơi anai, čang tơlơi hiăp Jrai anai, ƀing djă pioh ƀing gih ngă sat ƀai kơ ƀing mơi. Đih pă gih nao, đih pă gih nao ĕp, đih pă gih nao sem nao djai ƀing ană Jrai ƀai mơi, mơi dŏ hmâo kơngan mơ̆, mă ƀing tin gih, brơi rai pơ kâo anai, kâo hiăp đĭ amăng thế sự anai čang met ayŏng nong wa ta thâo ƀuh, thâo djă pioh ƀing gih ngă sat kơ ƀing mơi. Tui anŭn yơh met ayŏng nong wa, kâo kơkuh kơ bơni abih bang met ayŏng nong wa ta hmâo lăng hmâo hmư̆, hmâo bình luận, hmâo đăng ký brơi kơ la anŭn, anŭn kâo kơkuh bơni abih bang met ayŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng, bơni abih bang.